Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Borpathar Police Station angkang Koilamati ahavar pen number an keleji dokdok Themu arleng adu kekeknei along Koilamati pen chek karthang pon agari dang 14 Phaikuni achiklo niphai 21 arni anerlo porphai 11 apor malom chingkophit pusi birta riponlong. Tovar keheno pen detle gari motor kachingkoi kali. Tovar mesen ta gari motor kevek atum kepachat thek tiktik ajoine ta gari motor kachingkoi thek. Lasonsi kedamtang Phaikuni achiklo niphai 20 arni chek kethap patangsi niphai 21 arni Karbi Anglong Koilamati ahavar pen Uttar Pradesh alongri an chek kepaleji aphan dambom ahut Koilamati pen damchot number leji dokdok Thengmu arleng adu kekeknei along Phaikuni achiklo niphai 21 arni anerlo porphai 11 apor malom chingkophit pusi birta riponlong. Bangso ahavar along adung arai kedo atum kethekdunlong pen kethanpon ke gari kevek abangphu abang hor kangri tahai pusi thanpon. Lapen kachingkoi buk abang dang 14 agari number lake UP 25 CT 1040 henlo. Gari kachingkoi ahut katovar abang avi along amek dolo lapen kachethapdun abang inut ke aphu along amek dokok ajok avi nangbulo pusi kethekdunlong atum pen chethan rinti. Lo abang ke thapang de pen tuwis ketang de ache kethap abang ke. Anpar abang ke vanlo mane non anerlo tang ako si tovar ta hero chet ke le hai. Chetlo si anerlo van de ko ke lo. Mama lo mane to aphrang chet abang ke driver abang kosong kami mane la dui kek long abang ke nelitum asa aphrang chet mati di. Mane adha kilometer de nelitum difference hai. Kono abang chingkoi lo, chingkoi krum lo, kono abang ke. Pine hor jun ma? Hor kejun abang ke chini de mane tuwe si pasang kok pen to dap ke lapu mo het abang van phit jalo mati. Mane ajahak atum pulo hor jun nang mane pachatpik laso dak pu. Abang ke nelitum mane adha kilometer ni difference dun ko. Atovar current saren rong khai bi pola mati di. Aphrang abang ke jalo. Kachingkoi bup agari aphan tongsekot pen Borpathar Police Station OC lapen ari sangho atum kachingkoi bup agari along an paledunlo. Labangso aputhak aron ateng pensi sai cheklem ponpo pusi OC ahin pen than pachini pon. Pinpur ponme Koilamati pen number adak malom ke aphrang phrang penta labangso adim along karleng lapen adu kekek ajoine gari motor kachingkoivet adimlo puta adung arai kedo arat atum pen chethan pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.